olmasını. İlle tarihte bir şeyler ola. Er kesniñ aqılında bar, nasıl Sovet Birligi üç kün içinde yer yüzünden silindi ketti. Kimniñ aqılı kelecek edi, eki ay evel sual berseñ, kimseniñ aqılına kelmeycek şey olıp keçti. Buña oşağan bir şey olsa, Ukraina Qırımın qabul etmege azır olmaq kerek. Bu şimdi muzakere etilgen strategiyanı bir qısmı tek bizge kösterilecek. Ekinci qısmı sekretnıy. Gizli. Gizli şekilde çalışacaqlar, amma bu açıq qısmında strategiyanı, siyaseti bizge kelişken dayın olsa, demek, anav gizli soyu da Ukrainağa kelişken dayın qabul etmek borclular. Bir kün içinde imkân olğan vaqıtte, imkân yaratılğan vaqıtte, bir künniñ içinde Qırımğa kirip qalmağa imkân yaratmaq kerek Ukraina. O qadarlıq azır olmasa, coymaq mülkün. Rusiye tarqalıp kiter, Qırım da Ukrainanıñ elinden kitmek mümkün. Çoq sağ oluñız, İlmi ağa. Biz.